أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Ini-introduce na mo sa Jaman niyo, tiyo, ini nabuok, ini guro na mo, ini siya ini na ati kuya. Malugay na ini kabalikan, atau malugay ang pa ini sa dong ta kabalikan, ini ni biasin, ini pagkita niyo, atau kakita niyo kanya ha, mahapon ini, sa hati ko na ini magtutulak siya ini pa ini hula Arab Saudi, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na ini tumukbal siya katutan yung din mga maudu topic ni suy-suy niya kato amunain walu mahal ka pangadjian natagon na mo di na napalo kayon supaya kamoy sa bialong ta makasad dia ini kumakatas iban bulpin isulat niyo ini kaway ta siguro na to kalasan ini way na ro ka ing ka na Sheikh Abdul Sabur Shakiri. فليتفضل فضيلته مشكورا. جزاك الله خيرا يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المستمعون الكرام أرحب بكم أكرم الترحيب. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manjarinya mengaki ulungan sin Allah, kialasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In kita niyo tatap magsarang sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta mamujikannya sin amuin panaufiki niya katu tanyo huminang sin amal ibadat. Karena biasin hinang tanyo hamapon ini mahapon ini na ini bang bukon deng ha izin sin Allah subhanahu wa ta'ala di nato ini mainang di tanyo ini mahinang sartay ini deng ha mga alamat sin amuin baya
sin Allah subhanahu wa ta'ala dihilan kita nyo karayawan. Dia sin ari sin hambuk salafun as-salih dia kan Ibnu Rajab rahimahullah, idza arada Allahu bi 'abdihi khairan fataha Allahu lahu babal amal wa ughliqa anhu babus syarr. Apabila kiabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala indihilan inhambuk ipon karayawan na ukabon kanya sin Allah ta'ala inlawang pag-ibadat sarta tambulong daing kanya inlawang sin kangian. Wa iza arada bi'abdi syarran futiha lahu babul amal babus syarr. Apabila isab kabayaan sin Allah ta'ala artinya atawa irul na kanya sin Allah ta'ala in kabayaan niya kangian na ukabun na kanya in amuin lawang sin kangian. Maksud yaitu diul na kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala wa ughliqa anhu babul amal sarta tiambul na kanya in lawang sin amal ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabi at mga kiulungan sin Allah in kita niyo yukab in lawang pag-ibadat biya ini sarang in kita niyo di magbati laul karena di tanyo kaingatan bangko numatambul in lawang am hindi na siya maukab. Dahil nga sabi at yung kita niyo insyaallah ta'ala magpangadji hawak tumakon ini na in pangadjian tanyo insyaallah ta'ala among nasabot sinambuk guru yetto kaina amo in piagnganan walo mahal ka pangadjian. Walo mahal ka pangadjian ini ihatimun asam dahil nga salafun as-salih. Ang buong waktu mga kiaulungan sin Allah sa'ala Ibrahimul Balkhi al-Khurasani tilmizahu Hatim al-Asam wa qala lahu ya Hatim munzu mata sahibatani. Ya subu sin guru in ang buong murid niya Hatim al-Asam ingan sin guru niya Ibrahim. Ya subu niya murid niya Hatim al-Asam, ya Hatim pila tahun na kau nag-akad-akadiban sin ako. Lahum Hatim al-Asam paajaba mundu 30 sana. Inlugay ko lang yung nag-agad-agad kay mo, 3 tahun. Alawang singguro, pamataallam ta fi hazil mudda. Uno lang niya, kaya ingatan mo, alugay sin 3 tahun yan. Lahum Hatim, 8 masail, ya Sayyidi. Atas 8 pangadjian, pakaradyaan, ya guruku. Laung Hatim, laung Ibrahim, laung singguro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nakapamumbiyak to, kiyublaan. Zahaba umri ma'aka, walam tata'allam illa 8 ma'sail. Naig na laung niya, 5 bay na in pangumulan ko iban mo pag-ubos in kiya pangadjian mo kiya ingatan mo din kako atas 8 pakaradyaan da nalawang sin murid faqala ya ustad lam ata'allam ghayraha wa inni la uhibbu an akzib. Way nalawang niya kiya ingatan ko ya ustad madugaing din kanya, imanin ako, di ako mapaya isab, magputing. Nalawang singguro, hati 8 al-masail, hatta asma'a. Na kauni, dihilan. In amuin, 8 masail yan, pangadjian yan, sa hingga karunguan ko na siya. Panagnaan mga kiulungan si Allah. Qala Hatim, نظرت إلى هذا الخلق فرأيت كل واحد يحب محبوبه فهو إلى محبوبه إلى القبر فإذا وصل إلى القبر فارقه فجعلت الحسنات محبوبي فإذا دخلت القبر دخل محبوبي معي. Panagnaan niya imatud akulong niya piandang ko in piapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala
pag-ubos kita kuin tiap-tiap hangkatao den kanila makasi malasa apag kahinila. Narain dihay ni in kalasahan nila yaon apabila dumatong na yung gantaan mawapat na sumud na palawang pakuburan na magbutas na sila. Dahil nga sa wabyat tulaw niya, hinang ko faja'altul hasanat mahbubi. Hinang ko in amuin kalasahan ko amuna in ammal ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab faiza dakhaltul qabra dakhala mahbubi ma'i. Sabang ako simud palawang sin pakuburan in kalasahan ko miyagad dakaku amuyat in panagnaan. In Rasul sallallahu alaihi wasallam kiulungan sin Allah ya hati kita niyo yatba'ul mayyita thalath. In tao nawapat na magad kanya in atas tu parkala ahluhu wa maluhu wa amalu. In ahli niya magad kanya, in amuin pangalta niya maghatod, sasakatan niya iman sing kakahinang niya, magbalik in dua wa yabqa wahid, sarta makapinin ang buo. Nagbalik in amuin ahli niya, in pangalta niya, in nakapin dito kanya amo na in kakahinang niya. Ang kansalaw ni Hatimul Asam, inang ko in ammal ibadat amo na in kalasahan ko. Sa banga ko sumod palawang pakuburan, in kalasahan ko miyagad dakato. Wala akong diyutasan. Biyahayan mga kiulungan sin Allah, in kabuhitan nyo rin di hadunya na temporary katan. Agad na in kabuhitan nyo, in ibarantan nyo temporary. Magbutas da kita nyo, iban sin amuin, kalasahan sin kita nyo. Hanggang sa aun hadis, hindu sin Jibril alaihi salam, panabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahbib ma syi'ta fa innaka mufarikuhu. Lasaha inisiyo-siyo na kabayaan mo, sabab sa bunal tuod in ikaw magbutas da iban sin siya. Amuyat mga kiulungan sin Allah. Aun kissa, azaman si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aun dua maas, maummul na sila. Sarta in dua maas ini, aun anak nila. In hinang sin anak nila, pagbuhaton sila. Mattu pa masjid, hasupaya, makasambahayang sila, hatay kod sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo ini hinang sin anak nila. Namu ko adlaw, wala nakita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in dua maas yato. Amuin pagbuhaton sin anak nila. Pagpalingkuron, dahil doon natay kuran niya magsambahayang. Nakapangasubuin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ay nalmuk'adan, hawno na in dua maas yato amin pagpalingkuron, atay kuran ko magsambahayang. Laong si mga sahabat radiyallahu anhum, laqad mata ibnuhuma ya Rasulullah. Sa bunal tuod nawapat in anak nila ya Rasulullah. In sabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law baqiya ahadun li ahadin la baqiya ibnul muq'adain lahuma. Bangsad jalaw niya jiyari in tumattap na di namutas in hangkatao pahangkatao natan tutuod di satto mutas in amuin anak sin dua maas yaon kanila kadua. Biyahayan mga kiulungan sin Allah in kahalan kamatanan sin kabuhi na kita nyo ini temporary. Namuyat mga kiulungan sin Allah in panagnaan pangadjian. Diyay tay hating hinang ko na lang niya in amin kalasahan ko in ammal ibadat ko sabab in ammal ibadat mga pusumod palam sin surga magad ka ko bukon law niya biya si manusia bang sinasumod palam sin kubul na magbutas na sila. Wat thaniya ini karwa pangadjian fa inni nazartu fi qawli Allah azza wa jalla wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Bunalto din ako lang niya
piandangan kulongnya in parman sinallahu ta'ala isiu-siu in nagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala iminang sindaakan limayu sinliangan sarta piyukpo niya hawal napso niya na bunal tuod amin hawal napso pa tungod paharam na bunal tuod in sulga amuna in pagulaan niya. Nalawang ihatimul asam fa'alimtu anna kaulallahi wal haqq. Kaya ingatan ko lang niya bunal tuod in parman sinallahu ta'ala mo yatin bunal. Fa'ajhadtu nafsi fi dab'il hawa. Dengan sabi ito nagtuyo tuod ako hasupaya pupuon ko in hawal nafsu tungod paharam. Hatta istaqarrartu ala ta'atillah. Sahinggain ako amuin mainang tumutog dahin doon hapagtaatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyat ini karwa mga kiulungan sa Allah. Amuin in hawal nafsu tudyo paharam piupo ihatimul asam sa blong niya kita niya in parman amuray bunal hasupayan siya makapagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hambuk waktu mga kiulungan si Allah aun hambuk sahaba biyakan Ziyad Maula Ibn Iyash radiyallahu an limingkod siya pa mga katautay manghuran niya hatungod sin pagpupo pagsabar deng ha amuin pianglangan sin Allah ta'ala unin ari sinambuk sahabat ini as-sabrul yawm an ma'asillah khairum minas sabri alal aghlal. In magsabar kita nyulong niya hadlaw ini daing ha maksiyat pagsulang pa Allah subhanahu wa ta'ala in yan labi marayaw daing sin magsabar kita niyo habilanggo adlaw akhirat. Amuyat mga kiulungan si Allah. Ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu an na nagbayta as-sabru sabran. In kasabar lang niya dua lang niya. As-sabru ala ma takrah was-sabru amma tuhib. Amo na insa magsabar kaw amin mga pakaradyaan di mo kababayaan di matukay mo mga kakahinang di mo kabayaan sabaran mo at kala inyong diakan kay mo sinallahu ta'ala hinangon mo ito sabaran mo ikarwan niya pagsabar daing ha amuin kababayaan mo at kala inyong yang langan sinallah subhanahu wa ta'ala na inyat to tinggalan mo sabar yat mga umat Islam bangyat to kasabaran tanyo inallahu ta'ala nagfarman innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab bunal tuod hitunay ha mga sila tao sabar intong bas pahala nila amo in wayroon hugnaan niya unlimited mga kiulungan sin Allah. Amo yato ni karwa pangadjian hihatimul asam. Yukpo kulaw niya inhawal nafsu ko sab kita ko parman sin Allah ta'ala isiyo-siyo in nagmabuga pa Allah sarta yukpo ni inhawal nafsu niya paharam bunnato din surga amo ni pagulaan niya dahil nga sabi ito nga yukpo inhawal nafsu ko sa ingayin ako mahinang tao nagtataat pa Allah subhanahu wa ta'ala mahinang tao nagtataat pa Allah. Inhikatu fa inni nazartu ila hadzal khalq inhikatu pangadjian bunal tud kita kulaw niya piandang kuin mga piapanjari faraaitu anna kulla man ma'ahu shay'un lahu qima wa miqdar rafa'ahu wa hafizahu in tiap-tiap manusia law niya bang aun mga panyap atawa uno-uno na aun halga niya na ayaran niya to diyat parihalaun niya to diyat summa nazartu ila qawlillahi azza wa jal ma indakum yanfad wa ma indallahi baq ang pakulaw niya piandang isa in parman sinallahu ta'ala uno-uno in yan doon kaniyo manusia in yan magkaubos iman uno-uno hindi to hadarat sinallahu ta'ala in yatto amuyatto in tumattap
narendihay nilaw niya, fakullama waqa'a ma'i syai'un lahu qima wa miqdar, wajjahtuhu ila Allah Ta'ala liyabqa indahu mahfuza. Dengan sabab ya tulong niya, bang aun panyap atau una din di kaku aun halga niya, na inhinang ko patudjuhun ko pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasupaya inyat tu tumatap maparihala siya. Amo ya tinikatu mga kiaulungan sin Allah. Inallahu Ta'ala mga kiaulungan sin Allah nagparman, al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. In pangalta iman sin kaanakan, in iyan katan pangari-ngari sin kabuhi dunya. In tiap-tiap pangari-ngari mga kiaulungan sin Allah, bang ubos na yung pangari-ngarihan niya, inyat tu kulang na atau wayroon na. Biyak na sin pangari-ngari hapagtiyawnan. Aadlaw pagtiyaw niya un, masinglab da kuman, malingkat da kuman yung pangari-ngari. Pag ubos sin pagtiyaon, uno, ang pabae to halga. Wayroon na mga umat Islam. Sa da kumanitaw, sa may ta, ubos na yung pangari-ngarihan niya aming pagtiyaon. Na in pangalta iman kaanakan parman sin Allah Ta'ala pangari-ngari sin kabuhi dunya. Bang maubos na in umul tanyo rendiha dunya, ubos na in pangari-ngari. Sumagawa uno in kumakkal parman sin Allah Ta'ala wal baqiyatus salihat. In kumakkal amuna in ammal ibadat, ammal salih, khairun 'inda rabbika thawaban, lawi marayaw dito hatuhan mo tumbas-tumbasan, wa khairun amala. Iwan yatto insarayaw-rayaw taliun sin manusia, pikilun niya bang biadiin, in hikahinang ni amal salih. Dan doon namayan, hapangalta niya, iwan kaanakan niya, sarang makahinang siya amal salih. Dan doon hayaon, biya na sin magsadap pa siya, uminang siya magnapakaran sabilullah. Iban bang aun anak niya uminang sa anak salih, hasupaya inyaun mahinang amal salih. Bat bang di na inya tuparman sin Allah Ta'ala pangari-ngari haja dan dia dunya inhatian lumabay sadja bang ubos na yung piyangari-ngarihan niya. Biyak to mga umat Islam, aun dengan mga salafun as-salih, biyak kan Muhammad ibn Ka'ab al-Qarzi rahimahullah. Insiya ini asaba malan kathiran, di maudin al-ta'niyah. Hambuk dengan mga salaf na salih, mataudin al-ta'niyah. Diaytaan siya, faqilalah, lawid dakhartahu liwaladika min ba'dik. Bang sadya law niya tiyaw mo na yan, pa mga anak mo, pagpuas mo rin niya dunya, na unuin akin niya. La, walakin udakhiruhu li nafsi inda Rabbi. Di law niya sumagawa, hitaw ko ini hi-reserve ko in alta mataw dini para harin hawabaran ko dito hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya pakayun niya haran kapayaan sin Allah Ta'ala. Wa udakhiru Rabbi liwaladi. Ubos intiyaw ko pa mga kaanakan ko, amuna intuhan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya ayan mga umat Islam, atingnya tiukbal nila pa Allah Subhanahu, tiudyo nila pa Allah Ta'ala, inya tukatan kumakkal. Biya na sini Abu Bakar As-Siddiq ibani Umar. Aun waktu yaktu amin nagsadak ka sila di matong ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Nagdara sin sadak kanya hangtunga sin amuin alta niya. Kusog nila magsadak karan sabilillah. Una-una niya amunatin mataud hangtunga. Yan na di matong ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an indiara niya katan alta niya. Diara hi Abu Bakar As-Siddiq sampai ya subuh sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mangununain amuin kiapin niya ha ahli niya. Unin akhi Abu Bakar As-Siddiq baqaitu lahum Allah wa rasuluhu.
in kiapin ko kanila amunain Allah iban sin Rasul niya. Kusog nila magnapakaran sa binullah ng umat Islam. Nabiya ayan, sabin alta ini, laong hihati mula sam, kita niya parman sin Allah Ta'ala, maubos dah. Adapun bang niya piyatudyo pa Allah Ta'ala, inya to amo yating kumakal, di na maubos. Laong sin syiir, anta lil mal, iza amsaktahu. In alta yan, apabila kimit mo sadya, di mo ipagnapaka, na intagda po kayo mo, intagda po yan, intagda po kayo mo min alta. Wa iza anfaqtahu falmalu laka. Sumagawa bang mo piyag napakaharan sa bilillah, in amo in alta mo, na ikaw intagda po halta. Sumagawa bang mo kimit sadya piyag longta, piyag iskot, piyag ikot biyayan, tabiyada kuman, na intagda po kayo mo amunin alta. Kaya pag milikan na ko sin alta, Allah Ta'ala nagbabanda mga umat Islam, aparman niya, amo hindi kita manjari, di magnapakaharan sa binillah. Nakalanduin amuin, ka-stainless talong tabiyan, tabiya da kuman, ka-ikot biyayan, tabiya. Parman sin Allah Ta'ala, wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi wa khairan lahum bal huwa syarrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Ayaw tuod magbista, magtali in mga sila, yag ikot nila in uno-uno na dihil kanila sin Allah Ta'ala day nga kalabyan niya, bak inyaon hikarayaw kanila. Taan tutudin niyaon hikakangi kanila. Sawab hadlaw kiyamat, hilihut yaon, hilibud yaon haliug nila, papanjarihon hadis limatong hinangun has. Hilibud haliug nila, inamuin, piyag ikot nila yaon. Di na sila magsadap kalabiluba na to, di na sila tumunay sin zakat. Amuyat, mahinang has mga umat Islam. Kasi parman sin Allah ayaw magtali, ikarayaw. Sabi niyan, mahinang has. Ilibot anong haliog tanyo ini. Ang kansay kakangi at mga kiulungan sin Allah. Dahil mag-amuin lang ta, magnapakakitaran sa bilullah, biya na sin mga parkala tanyo biya ini. Hikakusog sin agama Islam, sin pagdakwa, hatiwi naman, diya sabat ayaw kita, hatinya biya ng mga madrasa, at biya ini program tanyo ni Daul Islam, suportahan tanyo mga biya ini programa. Sabi nini, hikakusog ini sin agama tanyo. Naaon in pagdakwa hatibi, in kami yariyan kamo katibi-tibihan nyo. Masya Allah, dumatong mga kanyo sinampay in dakwa. Di asawab sin amin tiranan, sin ni Daul Islam. Niya sabi ito, ayaw kita nyo, hati niya magkuan. Ayaw kita nyo, hati niya magduwarwa, magtabarro. Sabi niyan, dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yato ni kato pangadjian. Laong ihatimul asam, bunalto diatod ko, in manusia, bang aon mahal ka kaniya, na ayaran niya. Parihalaon niya. Na inakoy sablaw niya, yatod ko, piyandang kin parman sin Allah Ta'ala, uno-uno induon kaniyo ma'indakum yanfad, uno-uno yan doon kaniyo maubusda, wa ma'indallahi ba? Iwan uno-uno isab, inahadarat sin Allah Ta'ala mayating kumakal, dahil nga sabi tulong niya uno-uno, dumatong ka ko aun halga niya, patudjuhon ko pa Allah subhanahu wa ta'ala, supaya tumatap siya maparihara dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inhi kaupat mga kiulungan sin Allah, fa inni nazartu ila hadha al-khalqi fara'aytu kulla wahidin minhum yarji'u ila al-mali wal-hasabi wal-nasabi wal-syarf, fanazartu fiha fa iza hiya la shay. Kita kulaw ng tiap-tiap manusia in sila na in aturun nila in alta, in ngan, in taas sin amin barkanan, in family. Yatod kumanlong niya,
Wayroon dahal ka rin doon hayaon. Summa nazartu ila qawlillahi ta'ala. Mahuli ang painhinang kulaw niya, yatud kupyandang kinparman sinallahu ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Bunnal tud in labi mulya kaniyo, amuna in taul labi in kabuga niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. In labi mulya bunnal tud kaniyo hadarat sinallah, amu in labi in kabuga niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqaitullaha hatta akuna indallahi karima. Kaya sabi tinhinang kulong hihati mo nasam, nagmabuga ako pa Allah subhanahu wa ta'ala, hasupayain ako, mabilang hadarat sinallah, amuin mulya, honorable. Allahu Akbar. Amu yatin hikaupat biyayan. Sabab na kiaulungan sinallah. In amuin kalagbuan ini, katasan ini, biyamay ta sinallahu ta'ala. Pamangkan mangkana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. Isiu-siu in mabaya sin katinggihan, kataasan, kabantuan, darauhan na in kataasan, in katanyan Allah subhanahu wa ta'ala. In hati niya falyatlubha bi ta'atillah. Muhutun tanyo siya hatiranan sin pagtaat pa Allah. Mang kita mabaya katasan, magtaat kita pa Allah. Magmabuwa kita pa Allah. Sa wayroon dadan harap matun, kataasan yan, katinggihan, buat malingkan hapagtaatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang sa naw hihati mo nasam, kita kumanlong niya, intiap-tiap hangkat tao, magbalik sila, papamili, paalta, barkanan sila biyan, kasaripan biyayan, asupaya sila lagbuon, kita kumanong ni wayroon daysan. Sa impiandang kulong yung parman sinallahu ta'ala, bunal tuod, in labi mulya, kanyo hadarat sinallahu ta'ala, min nabi in kabugat niya, inhinang kulong yung nagmabuwa ako pa Allah ta'ala, asupaya inaku mabilang, amuin, tao mulya hadarat sinallahu ta'ala. Ini kaliman niya mga kiulungan sinallah. Al-khamisatu fa inni nazartu ila hadha al-khalq wa hum yat'anu ba'duhum ba'da wa hum yal'anu ba'duhum ba'da wa aslu hadha kullu al-hasad. Yandang kulong niya imatud ako hikalima in tiap-tiap manusia in sila nag-ngingi in kaibanan papakaibanan niya. Nagpamumung in kaibanan, pakaibanan niya. Nang lalaknat-laknat in kaibanan, maminsala in kaibanan, pakaibanan niya. In puunan sabab sin mga ini, amunay pagyanon al-hasad. Amunalaw niya in jangki. Amuin muhutun tanyo in maig, in nikmat, ding hatay mangud tanyo, na inyat to jangki at mga umat Islam. Nalaw yatimul asam, summa nazartu ila qawlihi ta'ala. Ang painhinang kulong niya, pagpuasat to, tiyandang ku isabin parman sinallahu ta'ala, nahnu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Parman sinallahu ta'ala, kami in nagbahagi sin kabuhianan na antara nila dito ha dunya, kabuhi dunya. Dahil nga sabab yatulong hatimun asam, fataraktul hasada wa adawat al khalq. Tinggalan kulong niya in pangjang kipapagkahi iban amin palbantahi apagkahi ko wa alimtu anna al qismata min indillahi ta'ala. Iban kaya ingatan ko lang niya sabab kaya ingatan ko bunal tuod way rapus sin magjangki sabab in nagbahagi sin kahuyan nandiya dunya dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yato ni kalima mga umat Islam, mga kiaulungan sin Allah in amo in pagyanong jangki ini sarang tinggalan sin bar iman sabab makamula ini wayruun makapin ang malibadat tanyo bang yaun in sakit jangki halong pangatayan. Amo in muhutun tanyo malawa in nikmat nga tayo manghud tanyo.
Di kita nyo mabaya, sinamuin aw nikmat sintay manghudtan nyo. Kabayan tanyo malawa siya. Inya to jangki at mga umat Islam. Baita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal hasad. Halik kamu, anib kamu, sin jangki. Fa innal hasada yakulul hasanat. Karena bunal tuod in jangki, in yan kaunun niya in karayawan. Kama ta'kulun narul hatab. Biya sin pagkaon, pagtupok sin kayo, haamuin dool. Mapupod mang matisam, wayroon makapin. Wayroon matihuma ang malibadat tanyo. Pag kita tanyo adlaw akhirat, kuwan na kita ibadat ta, wayroon na sa biyaon. In amuin jangki ha pangatayan tanyo. Nas'alullah as-salamat wal afiyah. Mga yung kita nyo dua pa Allah Ta'ala. In murah-murahan lakpasun kita nyo. Iwan salamat kung kita nyo din katan kang iyan. Naamu yan ingin sin jangki mga umat Islam. In jangki mga kiaulungan sin Allah. In ini amin lawan sin iman. Lawan ini sin iman. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yajtami'u fi jawfi 'abdin al-iman wal hasad. Di mapun hapangatadaghal sinamuk ipon in pag-iman iban sin jangki. In hati niya apabila manusia na makay na sin jangki apangatayan niya taan tutuod alamat na ig den dun hayaon in iman. Sabab di mapun hapangatayan in iman iban hasad. Amuyat mga kiulungan sin Allah malik kita niya. Aon pag-iyanon ghibta. In ghibta mga umat Islam, hati niya amin ibug biyayan, inyat to, amuyat to inaturan. Normal yat to. Inati sin ghibta, hati niya, amuin, di kau magpikil, di kau mabaya sin malawain nikmat, dahil doon natay manghud mo. Iban, di da kau isab mahukaw sin aun intay manghud mo nikmat. Iban, ini kau mabaya kau, amuin, aw na isab kay mo nikmat niya sinatay mangud mo. Hahal amin di kaw magmuhot, di kaw magpikil, mamman malaway nikmat di nga tay mangud ko, inya to pagtawon ghibta, haturan yato. Amin ibuget mga umat Islam, biya silong ta, sana long mo, mabaya ko, mabiya sin kanya yaon. Di kaw magtali, di kaw magmuhot, amin, sana mabiya ko sin kanya, sana malaway nikmat niya, nanya to, asad yato. Ghibta in amin normal magmuhot biamin mibu kitab yan. Law sin salafun as-salih innal mu'min yaghbitu wala yahsud. In bariman mag-ibog sila, sa di sila magpangjangki. Wal munafiq yahsudu wala yaghbit. Adapun in munafiq isab magjangki sa di sa mag-ibog. Amo yatin pirbidaan niya. Na yan mga kiaulungan sin Allah, in sakit amoy na pangatayan hasad jangki ini amoy tingi niya uno paingi sin hasad in hasad daul umam sakit sin umat na kaunayat to sakit mga umat Islam abayta sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dabba ilaykum daul umami qablakum al-hasad wal baghdha nananap naman kaniyo in sakit sin ummat na kauna uno yato al-hasad wal baghdha amuin jangki iman dugal kapag kahi labi luwa na to natay mangud muslim inya to di manjari mga umat Islam di manjari uno pa ini sin hasad ini mga umat Islam ini sin hasad ini dalilun ala fasadin nas wa qillatil khairi fihim. Ini bang aun hasad jangki apatayan si manusia. Inyan alamat sinamuin halaw kabinsanaan maka juljana sarta alamat sin tiyo in karayawan dun kaniya. Hana asabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yazalun nasu bi khairin ma lam yatahasadu. In manusia masih halawang karayawan hasalugay in sila di magjangki-jangkihi. Amuyat mga umat Islam. In hikalima nasabuti hatimul asam in manusia na
Ngi ina in kaibanan kaibanan nagpamungmungan na in kaibanan namumungin kaibanan pakaibanan niya in sabab sinya tukatan jangki na inakulong niya piandang ko imparman sin Allah Ta'ala bunal tuod ubus na biyari hantara niyo in kabuhianan dan dia dunya dengan sabab ya tulong niya in ako di na ako mangjangki sabab misan ako mangjangki niya yan ubus na in amoy pagbari sin Allah subhanahu wa ta'ala way na mahinang di na misan ta jangkihon in manusia supaya maig in nikmat dun kanya inya to di na maig sabab naubos na biyahari sin Allah subhanahu wa ta'ala gamayan magkangi nakita bang kita mangjangki sabab sin sa kaula-ula wala kita nagrida sin parbaharian sin Allah subhanahu wa ta'ala haipon niya bang kita mabaya na mga kita dua pa Allah ta'ala mamanin ako mabaya sin kanya yaon ayaw mangjangki gayam in hikaunong pangadjian lawni hatimul asam fa inni nazartu ila hazal khalq yabghi ba'duhum ala ba'din wa yuqatilu ba'duhum ba'da kita kulaw niya di kaunong in tiap-tiap manusia tiapan jari sin Allah Ta'ala makhluk in sila mag-anyayahi in kaibanan pakaibanan niya mangliulakad in kaibanan pakaibanan niya sampai iban magbuno-biunu'i in kaibanan pakaibanan niya faraja'tu ila qaulillahi ta'ala nagbalik ako law niya review kulaw niya in parman sin Allah Ta'ala inna syaitana lakum aduun fattakhizuhu aduwa bunal tuod in syaitan kuntara niyo na hinangan niyo siya kuntara fa'adaituhu wahda na inhinang kulaw niya kuntara amo nasadya syaitan wajtahadtu fi akhzi uzri minhu lianna Allah subhanahu wa ta'ala syahida alayhi annahu aduun li ang palaw niya inako nagtuyo tuod ako humali dahing nga syaitan sabin Allah ta'ala bunal tuod siyaksian in syaitan kuntara ko iban tinggalan ko na law niya in mamantahi paamuin pagkahiku manusia ya panjari sin Allah Ta'ala in kuntara ko amo na sa jen syaitan pagkainya kuntara mga kiaulungan sin Allah in syaitan in iyan biya na sinasabutan yung pangadjian 5 bayat to na kuntara si anak po Adam hinangon niya in katan maman malaw in kita niyo aon pito strategy na sabot aming lecture panagnan ito kita nyo rakuman yan aming YouTube insyaallah subhanahu wa ta'ala Nidaul Islam strategies ng Satan na in Satan mga kiulungan sin Allah in iyan kuntara hakabuhitan niyo sampai in kita nyo mawapat na di kita nyo duhungan ya Abu Hurairah radhiyallahu an in siya magzikir siya mga umat Islam magpatilibon siya inari Abu Hurairah radhiyallahu an a'udzu billahi min an azni wa asriq magpatilibon ako pa Allah subhanahu wa ta'ala daing hamin makahinang ako sin parkala hiaram biya na sin zina iban sin pagtakaw law sin mga sahabat kanya ya Aba Hurairah kabura sinnuk wa anta sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atakhaf ala nafsik ya Aba Hurairah malaas na kau iban sahabat pa kau sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban kau lundang panun kau sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mabuwa kau ginawabaran mo kahinang sin mga biyayan unin aki Abu Hurairah kayfa amunu ala nafsi wasyaitan hayyun biadiin lang niya in makagarantul ako pag hinawabaran ko di na ako makahinang sindiya ini hahal in syaitan buhi pa manasa
biyayan mga umat Islam. In pagkaari nila, paghali nila rin nga saitan kuntara. Yato ya Abu Hurairah na, rin nga sabi yung kita niyo, sarang to, miki patilibon pa Allah subhanahu wa ta'ala, rin nga panasat sin saitan. In saitan mga umat Islam, hakabuhi na nyo ini, biya na sin sambat, di kita nyo duhungan. Sampay na sadyain kita nyo, hanadya sakratal maut na, masi-masiyan din saitan manasat katutan nyo. Aun kissa, Imam na to, Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Hanbal. In siya ini, walamma hadaratil wafatul Imam Ahmad ibn Hanbal, atahu ibnuhu Abdullah, yulaqinuhu bisyahada. Hawaktu najak sakratal maut na Imam Ahmad ibn Hanbal, yaitu dimatung in anaknya Abdullah. In anaknya tulkinun siya, palapalun la ilaha illallah. Mga umat Islam maniyuktiyo, na inaturan si pagtulkin biya inisa. Amunin manu siya sumpa mawapat. Bukon laong ta, amin tabiak dakuman magkahinang sinamin kaibanan kataw temang huran, nara dito na amin mampang. Dan dito na pakuburan, pagubos kiyubol in amin tao, ang para dito at magtulkin. Marrabbuka, isi mangkawasubon sintuhan mo ini, Allah. Isi nabi mo Muhammad. Inyat mga umat Islam, bukon niyat haturan. Inhaaturan, inyat to bidayat mga kiauluan sin Allah, tinggalan sin kita niyo. Inhaaturan, ipagyanon pagtulkin di akan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum bila ilaha illallah, ang intao sung pamawapat, buhi pa siya. Sung pa siya mawapat na sakratal maut. Na ikabaliktan yung pakisa, Imam Ahmad ibn Hanbal, anadya sakratal maut na siya, tiulkin siya, palapalun la ilaha illallah, ya Abdullah anak niya, ya abati kul la ilaha illallah, pamungkaw lang niya la ilaha illallah. In kita kakitaan tanyo kisah ini, in panasat sin syaitan. Uno in aki Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, la wa bu'da. Di, iwan malayo yan kako. Pag ubus, 5 pali sabi Imam Ahmad Hanbal, la wa bu'da. Di lang niya, malayo yan kako. Pag ubus siya to, yatod niya ng anak niya. Unin akin niya pa anak niya, ya bunay, lam akun akulu halaka. Ya anak ko, bukon niya tulaw niya ikaw, inbitan ko yato. Amin aki ko, la wa bu'da, bukon, di, malayo yan kako, bukon lang niya ikaw, inbitan ko. Sumagawa, inbitan ko yato lang niya, innama atani syaitan, wa kana yakulu li, mut yahudiyan. Inbitan ko yato lang niya min syaitan, nyari lang niya kako in syaitan. Inarisin saitan, pagpapatay kau bilang Yahudi. Ang kansalaw niya, fakuntu akulu lahu, in sambag ko kanya, la wa bu'da, di, malayo yan kako. Pag-ubos inyan na isa din saitan, mut nasraniyan. Pagpapatay kau nasrani, bilang nasrani. In ariku nung Ibn Hanbal rahimahullah, la wa bu'da, di malayo yan kako. Kita nyo mga kiaulungan sin Allah, in kuntaratan nyo saitan, sampay na sadya, nadya sakratal mautan nyo na, di na kita nyo hundungan. Hanggang sa aun baita, parman sin Allah ta'ala, biyaita niya kan Nabi Allah Musa alaihi salam, la tada' muharabat syaitan, madama ruhuka fi badanika. فَإِنَّهُ لَا يَدَعُ مُحَارَبَتَكْ. Ayaw to tinggali in pag-atubang mo, pag-atumo, syaitan kuntara, halungay inyawa mo yan pahalawm sin pamaranan mo. Karena bunal to din syaitan, di niya kautud yan, hundungan, in amuin pamuno niya kay mo, panasat niya panglawang kay mo, anak ako Adam. Amuyat mga umat Islam na in kita niyo magpatinibon pa Allah subhanahu wa ta'ala, biya na sin
mga yung kita dua dengan syaitan, auzubillahi minasyaitanir rajim, atau mamasa kita ayatul kursi. Inian kabuaan si syaitan ayatul kursi. Biana sin kisah Abu Hurairah radhiyallahu an, naon satu amuin nanakaw kaniya. Sabi na Abu Hurairah radhiyallahu an, amu waktu insya na piyagwakil kaniya inamuin zakat Ramadan. Narain doon hayaon kita niya magpangawa nanakaw lang ka. Nalong ya Abu Hurairah, wallahi la arfa'annaka ila Rasulillah. Ibut pa Allah, daon takaw tuod man pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ipa daon ko ini. Nalong sina mo yung tao yaon, fa inni muhtaj, inakulong niya barhajat, wa alayya iyal, inakulong niya on family ko, waliya hajatun syadida, inakulong niya lando tuod ka barhajat. Na imulong ya Abu Hurairah, piyaligtas niya. Yato niya nabiyukloy. Ya subo siya si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Hurairah, ma fa'ala siru kalbariha. Uno na inhinang sinamuin nabihag mo, kabi. Laong ya Abu Hurairah, iskis istorya niya na. No. Insya kuno, balhajat on family, balhajat tuod. Nalaong si Rasul sallallahu alaihi wasallam kay Abu Hurairah, ama innahu kad sakazabaka wa sayaud. Muna ito nintaw yato na piyutingan ka, magbalik na siya. Ikarwa mayan, kaya nasaggaw niya na isang, amura intaw yato. Nanakaw biyayan. Nalaw sin Abu Hurairah, daon takaw. Nabiyat to rin aki. Ayaw na lang niya na pinibalhajat, aon family ko, inaputod, nakalan din kahajat ko. Iwan di na ako magbalik, lahaud, di na ako magbalik. Na parahimtuhu fakallaytu sabila lang ya Abu Hurairah, limuya ko kanya imulong, yabuloy ko siya. Pag may na at yaso mo na isab si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Hurairah, ma fa'ala siru kalbariha. Uno na nihinang sinamin, nabiyag mo kabi, biyat turab, yuloy niya na sa limuy siya, nabayt si Rasul sallallahu alaihi wasallam, yutingan dakaw, magbalik na siya. Ikatumayan, nasaggaw si Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Naray lihayni long si Abu Hurairah, wallahi la arfa'annaka ila Rasulillah, imutan tutuod dahon tanakaw pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha akhiru thalath marrat, amunainin kahinapusan. Fa innaka taz'amu la ta'ud thumma ta'ud. Sabi ni ikaw lang niya, inahimu din ako magbalik, nagbalik na kau. Nadahon ta na kau tuod. Laong sin saitan, da'ni, ayaw na along niya. Ayaw na along niya. U'allimu ka kalimatin, yanfa'uka Allahu biha. Hinduan takaw sin kalam, amin magmumpaat, mapagmumpaatun kayo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nalaong sin Abu Hurairah, mahiya, unya tulong niya. Naong sin saitan, naong sin tawini, iza awaita ila firashika faqra ayat al-kursi. Bangkaw lang niya humarap na, pamintutukan mo, pamassa sin ayatul kursi. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum hatta takhtim al-ayah. Sehingga matangbus mo ayat ini. La yazala alayka min Allahi hafizun. Inallahu ta'ala parihalaun kau masih kau sinallahu ta'ala mamunabasa yan. Parihalaun kau sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakrabannaka syaitanun hatta tusbih. Iman di tuod makasuok kay mo in syaitan sehingga sadya mabutin waktu mahinaan. Ang waktu mahinat man, yasbus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Hurairah, puno na inahinang sinamin, nabiyag mo kabi. Nakisa niya, nabiyita niya na. Nasaggaw kuralaw niya pagubos, bita niya na dito. Aw lang niya hindu ka po biya ini, mga kumarap, mga matug na pawak turo niya on, mamasa na ako sin ayatul kursi. Sablaw niya, pariyalaw na ko sin Allah Ta'ala, iban di tuod, sumuka po in saitan, sehingga sadya, mabut, in waktu mahinat, bangka ito nabasa, mga matug na. Uni nakisin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama innahu kad sadaqaka wa huwa kazub.
Bunal tuod law niya, bunalin beta niya ito. Sa inkahalan sintaw yato, lando tuod in kaputingan niya. Ang buong pangadyan din di mga kiulungan sin Allah na in pagputing inya niya sifat sin Iblis, Satan. Dengan sabihat yung kita nyo tuminggal. Dengan sifat mangi pagputing niya. Nalawang sin kuwan, Rasul sallallahu alaihi wasallam puting intain bunalin data niya sa inkahalan niya to lando to din kaputingan niya. Ang panyayasubo Abu Hurairah ta'lam man tukhatibu mundu 3 layalin ya Abu Hurairah. Kaya ingatan mo kaya Abu Hurairah. Bang hisni naramu nagdara bisa nagbisara halom sintur tuyro niya to. Long ya Abu Hurairah di ko kaingatan. Nang si Rasul sallallahu alaihi wasallam zaka syaitanun amunayat yung syaitan ayat al-kursi mga umat Islam mabuhay yung syaitan dito makasukat hamukis sa isa riwayat ini Imam Nasai Hakitab al-Kubra anak niya inagbaita ini anak ni Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu long sin anak long niya ama kulaw niya annahu kana lahum jurnun fi tamar. In ama kulaw ni Ka'ab ibn Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu an in aun dito pagbuhutangan tamar mga hulma. Wa kana abi yata'ahadu in kaunan sin ama kulaw niya jajahan niya to. Siya inamuin piangan dulan. Pag ubos pawajadahu yangkus. Kita sin ama ko in amuin tamar in hulma dito magkulang. Paharasahu. Jiyagan sinama ko faiza huwa bidabbatin tushabbihul ghulam al-muhtalim. Dan di ay nakita yung ama ko aw dan dituhat magpananap sa panton dumagbos in nagpapananap yaon usog sangkot na in pikilan akil balik na sakali law sinama ko pasalam to farad salam siya alam ko inaming magpananap yaon, dumagbos tao, subol, akil balik. Siya alam ko, si Mambag isap sin salong. Narain dihay ni longsin ama kulaw niya, wakala lahu abi, fanawil ni yadak. Duhalan marika ko in limamu. Fanawalahu yadahu, fanawala ni yadahu, yari na tiyuk balasin aming magpananap yaon, in liman niya, faiza yadu kalbin, wa sya'ru kalbin. Pagkita langta in lima iru iban sin buhok iru Masya Allah law sin ama ko wakala law abi man anta jinnun am ins unong kaulaw niya jin atawa manusia insambag jinnun inakulaw niya jin nalaw sin kuhan ama niya Ubay ibn Ka'ab ma hamalaka law sampay niya ni kuan law sinamin kuan niya magpananap laqad alimatil jinn ma fihim ashaddu minni kaya ingatan tuod si mga jin in among inni sin kani amun aun kanila lawi pareha di ka ko ini am pabita Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu an ma hamalaka ala ma sana'at uno law ni nang dahi kay mo itamuhinang yung mga hinangyan na law sin jin ini balagana annaka rajulun tuhibbus sadaqah. Ini kaulaw niya di matong marikamu na masug kau sin sadaqah. Paahbabna an nasiba min ta'amik. Na mabaya kami amin kumawa kami bahari dengan pagkaun. Nalaw si Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu an, faman ladhi yujiruna minkum? Uno law niya inamuin makapagaw nakapalayo kamu den kanyo uno law sin jinyaun hadhil ayah amin ayat yan ayatul kursi di sila makasuok summa gada abi ila nabi sallallahu alaihi wasallam akhbarahu faqala sallallahu alaihi wasallam sadaqal khabith ang papagmay na atyaw miyat tunalaw nin ama kuhi Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu an pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang panya istoryahan sin jimatu lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam bunal ingayta sinamuin khabith ito amin manumi ito saytan ito
Ang buhok niya mangansin syaitan min khabis. Menunjuk kira pa syaitan. Bunali data niya. Nabiyahayan mga umat Islam. Magbasa kita ayatul kursi, bang kita matug ayatul kursi. In syaitan di makasukat o tanyo. Kuntara tanyo. Naamuyat to in amuin ika unong mga kiuluhan sin Allah. Yatud kulaw niya in manusia magliulakad na. Nag-anyaya, yan niya hinain kaibanan pakaibanan, us nagbuno inain kaibanan pakaibanan, manjarin hinang kulaw niya, piandang kuin parman sin Allah Ta'ala, inna syaitana lakum aduun fattakhizuhu aduwa. Bunal to din syaitan kuntara, na hinangan nyo siya kuntara. Dengan sabi tulong niya, tinggalan ko na in amuin, manguntara papagkahiko, sa in kyuntara ko, syaitan na sadya tunggal niya. Inhi kapitong pangadjian, fa inni nazartu ila hadzal khalq faraitu kulla wahidin minhum yatlubu hadhil kisra ay luqmatul aish. Yatud kulaw niya in tiap-tiap manusia manjari in tiap-tiap din kanila nagmumuhot sin amuin kabuhianan luqmatul aish. Fatuzillu nafsahu fiha sampai mabut amoy mahina niya na in ginhawabaran niya. Wa yadkhulu fi ma la yahillu na. Sehingga makasud na siya mabut maun pa amuin parkala bukun na halal sabab sadya sin kabuhianan pagmuhod. Naman jarilaw niya yatud kulaw niya tiandang ko in ayat sin Allah Ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Wayruun daing di harin lupaan nagpananap daing naman binatang manusia imansin amin katan daing di in buat malaingkan aun rijiki nila ning Allah Ta'ala. Daing sabiat tulong hihatimul asam fa'alimtu anni wahidun min hadhihi dawab. Kaya ingatan kulang niya naku hambuok ako daing hamanga piapan jari sin Allah Ta'ala magpananap daing mga manusia amuin aun sadya rijiki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanshagaltu bima lillahi alayya wa taraktu mali indahu. Naray niya ini inakulong niya, nagpukus na kulong niya, harijiki sin Allah Ta'ala kako, sablawin ako, aun datwi, long niya rijiki ko, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, automatic. Biya ayan, amo yato ni kapito mga kiulungan sin Allah. In rijiki mga umat Islam, in iyam, asal yan aun den kato tanyo. Sa lugay yari in kabuhi tanyo, aun tuod yan. Hangkan sa lawang Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fahajatul abdi ila su'alil hidayah daruriyah. In kahajat sin ipon amuin mangayu siya dua apa Allah Ta'ala maman sa hidayatan sin Allah Ta'ala in iyan lando tunin paglari niya fi najatihi hakal supaya siya malappas wa sa'adatihi supaya sa sumanya wa falahihi iwan paruntungan niya bi khilafi hajatihi ila rizqi wan nasar. Dugaing law niya bukun biyasin maksud niya hajat niya parijiki iwan sin tatabangan. Sawab lang ni Ibn Taymiyyah rahimahullah fa inna Allah yarzuquhu. Sabun nadu ni Allah Ta'ala dihilanda siya rizki. Fa izang kata rizkuhu mata. Apabila nabuktin rizki niya na insya nawapat na. Inhati niya sa lugay yaring kabuhi katutan niyo in kita niyo aun dari rizki tanyo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di na umajat matukitan niyo pausaha yaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natalusun tanyo nari Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah pagkalaw niya amuin hidayat ini labi mahal ka na in rijiki mabugto da bang kita mapatay na ampay hidayat bang kita nahinang dengan mga tao kaya hidayatan sin Allah Ta'ala kana sa'idan qabla al-mauti wa ba'da. In kaunan niya masanyang siya dahil hindi naman nakabuhi niya sampai yabutan sa singkamatay niya sampai po as singkamatay masanyang na siya hangkan sa pagmuhot paglawag sin hidayat sin Allah Ta'ala in iyan labi mahal ka labi kahajat dahil hamon paglawag sin rijiki
Nalaw ihati mula sa ikapito, inakulaw niya, agad ako, dengan mga on rijiki dengan Allah, dengan sabi at tuwin ako, di na ako masusah, automatic ako narijiki ko, di na ako matupa mo yung mga usaha, yaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kauno mga kiulungan, ini ka walo, kahinapusan niya, at-saminatu, fa inni nazartu ila hadzal khalq, fa inni ra'aituhum mutawakkilin ala makhluqin, haza ala tijaratihi wa haza ala sumtihi. Yandang kulaw niya amuin mga piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, in sila katan nagtatawakkal, kita ko sila nagtatawakkal sila hapag kahini manusia aw nayaon nagtawakkal haingat mag-usaha inyaon haingat kapandayan maghinang diat tulong niya in kaarisin piyapanjari magtawakkal hapag kahiniya. Naraindihay nilaw niya faraja'tu ila qaulillahi ta'ala, nagbalik ako law niya paparman sin Allah ta'ala, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Isiyusi magtawakkal pa Allah ta'ala, bunalto din Allah ta'ala siyana in atas kaymus atasan na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawakkaltu 'ala Allah fa huwa hasbuh. Assalamualaikum Pak Ishaq siya. Nalaw ni Hatimul Asam ikawalo law niya fatawakkaltu 'ala Allah fa huwa hasbi, nagtawakkal ako pa Allah ta'ala dengan sabihin Allah ta'ala siya na atas kako. Amuyat to ni kawalo kay napusan niya makiulungan sin Allah in pagtawakkal ini nagbabaitin Allah ta'ala isiyo si magtawakkal kanya siya na atasan niya kau. Aun kis sa mga kiulungan sin Allah, biyakan Zunaira. Zunaira, in siya ini, ipun hi Umayya ibn Khalaf. Kanat Zunairatu amanatan ni Umayya ibn Khalaf. Ipun siya hi Umayya ibn Khalaf. Dengan mga Quraysh kafir. 6. Waktu in siya nag-Islam, simut pa agama Islam, nabin sa na siya. Pianis siya, sinamuin na kura niya yung Umayya. Narandihay ni binisya, ya Abu Bakar as-Siddiq, radiyallahu anhu. Sampayin siya, miyahardika, ya Abu Bakar as-Siddiq, radiyallahu anhu. Awaktu ini mga kiulungan sin Allah, Zunaira, naigin pangatod niya. Nabutas siya. Zahaba nuru basariha wa amiyat. Naiglaong pangatod ni Zunaira, ibansin, nabuta na siya. Unin ari kanya si mga musyrikin. Faqala laha al-musyrikun, inari si mga musyrik, law annaki baqiti ala dinina, ma zahaba basaruki. Banghadya law ni kaunan mo, wala kau minig, kimakkal na kau haagamana mo, nadisan maiging pangatod mo, di ko mabuta. Araayti kayfa ghadabat alayki aliha, kaya kitaan mo na bang dia din diwalan kay mga kasanto-santuhan in mga katuhan-tuhanan barhala. Ghadabat alayki Lat wal Uzza. Assalamualaikum. Syekh Zakaria Muhammad, natin yung mga guro na mo kalasahan naging kamo natanja. Laong kanya, kabalik kanyo pakisa, ghadabat alayki Lat wal Uzza. Diwalan kay mulaw niya in hilat imani Uzza dengan mga barhala sa tutuhan nila maduwang ning Allah Ta'ala. Nalaong si mga musyrikun kay Zunaira, udi ilal aliha, pagbalik na ko mari patuhan na to, turaddu alayki basaruki, magbalik yan ipangatod mo. Unin ari kanila Zunaira radiyallahu anha, wallahi la yamlikul amra illa Allah. Ibut pa Allah, wayruun makapagmilik sin pakarajaan buat malainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ilaha illallah ahya alaiha, wayruun Tuhan buat malainkan Allah ta'ala in magdihil karwi kay Zunaira. Wa alkallahu alaiha, iban magpabalik magtukbal sin amuin
pangato di Zunaira magbalik. Uni naghapin mga umat Islam, raddallahu alaiha basaraha, nagbalik pala waktu kaya baita niya to, biyalik na sin Allah ta'ala pangato di Zunaira, paasbahat aqwa mimma kanat, iwan in naghapin, mas malinaw na, mas mapusog na in pangatod niya, malingkat na in pangatod niya rin sinakauna, nung si mga ulama inya to, sikatan fillah, sabab sin pangamdo, sinamuin, amin thika pa Allah subhanahu wa ta'ala, pangamdus pangandul wa i'timadan ala Allah, pangamdus pa Allah wa tawakkulan ala Allah, ibansin pagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amayat ini kapito laong Ibrahim ibnu laong singguro niya, waffaqaka Allah ya Hatim, tiyaw pikandaman kau ya Hatim sin Allah ta'ala, fa inni nazartu ila ulumi Taura wal Injil wal Zabur wal Furqanil Azim, yatud pulongnya in ilmu alum Taurat, iban Injil, iban sin Zabur, iban Furqan al-Azim, fawajadtu jami'a anwa'il khair. Kaya ba akan pulongnya in katan ba amin baharian sin karayawan, wad diyana iban mga kahukum-hukuman, wal hikmah iban mga hikmat, wa hiya taduru kulluha hawla hadhihi thamanil masail. In katanya tulongnya maglibot na hapito pangadjian na pangadji mo yato, paman wa'aha isiyusiyo inakahati kanya, wasta'malaha iban tiag amal niya yato, faqad wa'a wasta'mala ma fi hazil kutub, sa unatul kihatian niya na, iban napakay niya na, kapag amalan niya na, inamin mga halom sin kakitab-kitaban niya to, amo yat mga kiulungan sin Allah, atas walong parkala, murah-murahan, atin niya magmumpahat katutan niyo, in kapangadjian tanyo, insyaallah ta'ala, na magsukul kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala, ang indihilan niya kita niyo waktu adlaw ini, na sampay na kumamaid-maid na kanyo, iban muna-muna sarang sukul pa Allah ta'ala, iban sin amuin guru na mo rin di kalasan di akan patang Sheikh Zakaria Muhammad, agdil kamu waktu rin di anidaw Islam, murah-murah tiyawa sin Allah ta'ala pangumulan tanyo, ibang tiya pag-unay-unay kita nyo sin Allah ta'ala lam karayawan, akabuhi tanyo dunya, sampai kita nyo katan, sumud palom sin suha, sin Allah subhanahu wa ta'ala, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.